Arwel Gruffydd, Cyfarwyddwr Artistig Theatr Genedlaethol Cymru. Dwi'n cofio pan o'n i yn fyfyriwr yn yr adran Gymraeg ym Mangor. Yn ystod un o'r darlithoedd, y darlithydd yn deud wrthon ni griw o fyfyrwyr, a David Glyn Jones oedd y darlithydd. Mi fyddwch chi ar ôl gadael y coleg yn ffeindio'ch hunan mewn rôl arweiniol yn y bywyd diwylliannol Cymraeg. A thrwy hynny i bob pwrpas mewn sefyllfa i ddylanwadu ar gwrs yr iaith. Rwan, oedd hyn yn dipyn o sioc i ni i'w glywed ar y pryd, ond yn rhyfedd ddigon ac ar ryw ffurf neu gilydd, yn sicr yn achos i, a dwi'n mynd ama hefyd yn achos yng nghydfyfyrwyr ar y pryd, mi ddoth y broffwydoliaeth yn wir. Ac os ydy hynny'n deud unrhyw beth, mae o'n deud wrtha i fod gradd yn y Gymraeg yn sylfaen heb i hael ar gyfer y bywyd proffesiynol Cymraeg. Do gynna i ddim syniad pan o'n i'n dewis pwnc gradd ac i ba brifysgol i fynd, be o'n i eisiau gwneud ar ôl hynny. Do gynna i ddim syniad yn sicr mod i eisiau bod yn actor ac yn gyfarwyddwr, wedyn ddoth y meddyliau rheini. Ond o'n i'n gwybod bod fi'n caru'r iaith, i sŵn hi, i geiriau hi, hymadroddion hi. Yn ei charu hi'n wleidyddol hefyd, ac o'n i wedi mwynhau lefel A Cymraeg fel na fu o ffasiwn beth. A mi o'n i yn benderfynol o barhau i wneud hyn oedd wrth fodd yng nghalon i, rhywbeth oedd yn teimlo'n reddfol iawn rwsyd. Ar ôl graddio Mangor, mi eisiau ymlaen wedyn i astudio diploma mewn actio, mewn coleg drama yn Llundain, ac yn sicr ddigon mi oedd y profiadau ges i'n fanno a'r sgiliau nes i dysgu'n fanno yn hanfodol ar gyfer yng ngyrfau maes o law. Ond dwi hefyd yn argwyddedig fod gradd yn y Gymraeg wedi rhoi rhyw sylfaen arbennig i mi ac yn nghynnorthwyo i hyd heddiw ac yn rhoi'r hyder i mi rwan i wneud y swydd ydw i'n ffeindio yn hun ynddi hi ar hyn o bryd. Felly, os gynnau gyngor i unrhyw un, os da chi yn ansicr, os da chi ddim yn gwybod beth da chi eisiau wneud, ond bod chi'n gwybod bod chi'n caru'r Gymraeg ac yn gwybod mai mewn rôl ddiwylliannol y byddwch chi ar eich gorau ac y byddwch chi yn cyrraedd eich potensial ac y byddwch chi hapusa maes o law, yna ystyriwch da chi radd yn y Gymraeg. Yn ddi-os, dyna un o'r penderfyniadau calla nes i erioed.